Аԥхынра шааилак, амшын аԥшаҳәаҿы есааира рхыԥхьаӡара иацло иалагоит закәандарыла иқәдыргыло аҭирҭатә ҭыԥқәа. Убри аан Аҟәа ақалақь Ахадара архитектуратә усбарҭа аҟынтәи урҭ рыргыларазы азин змоу рхыԥхьаӡара маҷуп. Арҭ аҭирҭатә ҭыԥқәа рыԥшәмацәа акырынтә ргәы рҽанырҵахьеит, иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәдыршәарц азы. Аҟәа ақалақь Ахада ихаҭыԥуаҩ Леила Ӡыба аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ахаҭарнакцәеи апрокуратуреи акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәеи алархәны аиԥыларақәа акырынтә имҩаԥылгахьеит. Урҭ рҿы ирылацәажәан ишьақәгылаз азҵаара аӡбаразы иарбан мҩақәоу иазылхтәу. Убас иазыӡбан амшын аԥшаҳәаҿы ареид амҩаԥгара. Шьыжьнаҵы акомиссиа аусура иалагеит аԥацха Нарҭаа азааигәара иҟоу аҭагылазаашьа агәаҭара ала. Иаразнак араҟа иалкаан аилагарақәа. Ара ҩыџьара иргылан аҭирҭатә ҭыԥқәа. Закәанла ари аҭыԥ аҿы аргылара ҟалаӡом. Аҭыԥ ахь иааиз аԥшәмацәа гәынамӡара рызцәырнагеит ас еиԥш авба ахьырзыҟаҵаз. Аекономикатә цәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа арҭ адәқьанқәа рыԥшәмацәа ахараԥса рзылырҩааит. Ҩымш ҳәагьы аамҭа рырҭеит ақалақь ахадарахь инеины иахәҭоу ашәҟәқәа аздырхиарц азы. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леила Ӡыба илҳәеит арҭ аҭыԥқәа рҿы аҭирҭатә ҭыԥқәа рыргыларазы азин шыҟам. Ҳара аӡәгьы иусурҭатә ҭыԥ имаҳхырц ҳгәы иҭам, иаҳҭахуп ҳақалақь ахаҿра арԥшӡара, арҭ ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа иахьахәҭоу рыргылара, лҳәеит лара. Обращаясь в архитектуру, мы можем сами предложить им, допустим, где возможно встать, где возможно вот установить этот объект, и право торговли никто сегодня не отменял. Проявим любовь к городу. Если мы все вместе в преддверии такого праздника у нас 25-летия Победы, если мы не расчистим площадь, вы видите, как установлены эти объекты. Ну, я считаю, что сами объекты даже не соответствующие, сегодня не подлежат никакому обсуждению. Амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшыз аилагарақәа рацәан, зехьынџьара урҭ рыԥшәмацәа агәынамӡара аадырԥшуан аҭыхрақәа ахьымҩаԥааго азы. Аҟәа ақалақь архитектуратә усбарҭа еиҳабы лнапынҵақәа назыгӡо Светлана Шаменкова илҳәеит, амшын аԥшаҳәаҿы ахәаахәҭразы ишыҟоу ҷыдала иазылхо аҭыԥқәа, аха ауааԥсыра уаҟа ихәаахәҭларц азы дара рахь ишыдымҵаало. Амшын иаԥну ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа рҿы иҟоуп акыр шықәса аус зухьоу. Урҭ рахь имаҷым азинтә шәҟәқәа змам, иахьа урҭ даҽазныкгьы ргәырҽанҵан. Иҳәатәуп иара убасгьы амшын аԥшаҳәаҿы ицәыргоу аӡыргаратә кыдҩыларақәагьы ахылаԥшра шрырҭо, ишахәҭоу еиԥш еиҿкаамзар урҭ шықәырго. Иара идыргылаз аконструкциақәа ишықәнаго иҟаӡам. Насгьы аԥсшәа ианаҳклак, ҳанырҟәамҵлак, аҵыхәан џьара инбан хәҷыла уалбагас хәҷык анырҵ, ус акәымкәан, аԥхьа аԥсышәала, нас аурысшәала ҳадыргьы, ҵарԥас иҟарҵо, ҳара иҳарԥхьо, ҳӡыргара зызку, изаҳҳәар иаҳҭаху аԥсшәа рыздырӡом, изыҟаҳҵои ҳәа. Иҟарҵароуп, иахьа иҭбааны акомиссиа абра имҩасуан, ираҳҳәеит, насгьы иахгылоу ахаҳәқәа ирԥыхьашәо ааганы аԥшьак анымыжьратәы ашьапқәа рҿы иҵаасҭаха, уигьы шыҟарҵо агәра сдыргеит. Аилагарақәа ахьаарԥшыз аҭыԥқәа рҿы урҭ рыԥшәмацәа ҩымш аамҭа рыҭоуп. Ари аамҭа иалагӡан иахәҭоу ашәҟәқәа дырмазеироуп. Мап анакәха, акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа урҭ рықәгаразы аусурақәа ирылагоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.